Nĩ na wĩkwatyo mũsyaĩĩsya kana vonthe vala watindĩla watinda nesa, na nĩ saa ĩseo yavika ya kũmanyĩthya nthĩnĩ wa ũsakũani 2022. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ti matukũ 31, na ĩ mũthenya wa mũthya nthĩnĩ wa mweinĩ wa nyanya, tũkavikĩe na kũthela mwaka nĩ 2022. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũmanyĩsya maũvoo makonetye ũneeni wa mawokili ala me ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, vala methĩiwe mayasya kana Chebukati tonaĩ na mũvango wa kũvata Raila ũsumbĩ. Maũvoo angĩ tũkũmanyĩsya mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ ĩũlũ wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kumĩla ĩtina wa ũsakũani kũtwaĩwa, katĩ wa angĩ maingĩ ala tũkũmanyĩsye ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ĩndĩ akatamba ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ tũiendeea na maũvoo maitũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na mawokili ma Raila kwasya Chebukati totanenda ũnenga Raila ũsumbĩ. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwĩsa kumĩla ĩtina wa ũsakũani. Mũndũũme ũmwe kũvĩvw'a nĩ ene nthĩ kuma Kakũyũnĩ ka Ngundo. Atongoi asakũe kwendeka mathũĩe ene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya wĩthĩwa nakwa Veronica Syombua na Sharon Ndinda nũkwĩtha aitwaĩlya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ndikwĩa no tũkwatĩanĩe Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũmĩe kwa namba ya 23915. Ndiĩkwatĩa nĩtũkũtambany'a ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Mawokili ma ũla ũnaũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, ũmũnthĩ nĩmatavya koti mũnene wa Supreme kana vanaĩ mũvango mũlũmu kuma kũla kwĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani Wafula Chebukati kwa kũvata mwanya wa kũsinda na kwĩkĩsya ngalĩko ĩmwe kũla kũnaĩ mũteti kana mũvinzani wake ũla nĩ William Ruto. Katĩ wa mawokili make matongoew'e nĩ James Orengo nĩmawetaa kuma kũkũnanĩ kula, kũtalanĩ, o vamwe na kũĩkĩĩthya kw'onthe ta kũtanaĩ kwĩna ũw'o na umĩlu na kula, na kũla mekwenda koti mũnene ũvikĩĩe na kũweta ũsindi wa Ruto o ta wa nzeve. Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye ngewa ĩno na nĩyo ĩva. Mũthenyanĩ wa mbee wa kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kĩwanza kĩ kya ngalĩko ya ũsikatani, mawokili ma Raila Odinga matongoew'e nĩ James Orengo nĩmatavya koti kana itina mbingĩ ta mwanĩko nzamanĩ ya IEBC nĩ wonany'o kana nzama ĩĩ yĩneũngamĩa ũnyuvani wĩna umĩlu na wĩthĩanu kũtonyethya o na mũsumbĩ mũsakũe kũkwata kura kĩlungu kya 50% na kula ingĩ ĩmwe ĩũlũ. We are talking about an electoral commission that is dysfunctional and cannot be able to preside over an election that would give it the stamp of legality and legitimacy. This particular election, there was deceit, there was manipulation, and all this was premeditated and made possible by the attack, if I may put it that way, on the IT structure and system of the Electoral Commission. Mawokili angĩ ma Raila Odinga ta Julie Soweto nĩwatavya koti kana IEBC yamũvatie Raila wĩananu kulanĩ sya kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa kũũngamya ũnyuvani ivĩlanĩ nyanya ta ũgavananĩ wa Kakamega na Mombasa, ila waiweta nĩ ngome sya kĩũteti sya Raila. Ĩngĩ atavya koti kana Form 34A ituonĩ 41 sya kũkũnĩa kura kũya Bomet, Kiambu na Kakamega ivw'anene na ila syĩ mũtandaonĩ wa IEBC na ila syavikie Bomas no kana kũvikĩĩa kũkunĩkĩlwa. Ĩngĩ aweta kana Kirinyaga kura sya ũsumbĩ syaĩ mbingĩ na kura 23,550 ũseonĩ wa mũteti wa ũsumbĩ William Ruto kũvĩta ũtalo wa kula ila syakũniwe ivĩlanĩ ila ingĩ. The elections, first of all, were cancelled only in the strongholds of the first petitioner. That is the consistent theme with all the counties or constituencies where the elections were cancelled. Therefore, as the election started, the first petitioner did not start equally with the first respondent. We find that there is a vote differential of about 4% or 5% when you compare the turnout in the areas where the election was cancelled and areas where the election was not cancelled. Kwa ngalĩko yake, wakili Paul Mwangi nĩwaweta ũthũkũmi wa Chebukati ta mwene kĩvĩla wa IEBC kuma tene wĩthĩĩtwe ũitwaĩwa kwa kĩthoi mbee wa makomishona ala angĩ, aiweta ũtonyi wake wa kũtangaasa ũina mwanya wa kwĩsa kũya kĩla waĩle nĩ kũtangaasa. Ũelesyonĩ wa wakili Philip Murgo nĩwaweta kana ve na ũkũsĩ mwĩanu kwonany'a ũndũ IEBC yanengie andũ ta 50 ũthei wa kũlika mĩtambonĩ yoo na kũkoloka maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, ĩvĩtyo yĩla kwĩanana na wakili Pheroze Nolgie nĩyĩanĩtye kũmũvetanga mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Wafula Chebukati ovisinĩ. The power given to the chairman of IEBC to declare the result of an election in no way gives him any power to decide what that result will be. This is even being seen in sports today, that in very important matches, they have even moved away from leaving critical decisions to one referee. And we have now gone to even video-assisted refereeing so that more people can weigh in on a decision that is that important. Whilst in this dispute, we may not see the fingerprints of the third respondent in the ICT system, we see his palm, his much larger presence through the actions of his PA. We cannot have, whatever the outcome of this petition, we cannot have the self-discredited person who is giving false affidavits and doing all these things to be the chairperson of the IEBC or anything at all. Mawakili angĩ ala manengana ũelesyo woo na menda ũnyuvani ũũ wĩkwĩtheka onthe ngalĩkonĩ ya ũsikatani nĩ ĩkundi ya Youth Advocacy Africa, atetei ma aki sya mwene nthĩ Okiya Omtatah na Khelef Khalifa, o ũndũ ũmwe na ũkũsĩ wa makomishona ana ma nzama ĩĩ ya IEBC ala matangasĩte kũleana na maũsũngĩo ma mũthya ala mawetiwe nĩ Chebukati. Kwĩ ũnĩ ĩkethĩwa ĩseso ya ngalĩko ya ũlei kwĩtetea mbee wa asili aa ma makoani Supreme Court. On behalf of the court. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, yanĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ o maũvoonĩ makonetye maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, atongoi ma ndĩni ya Kĩislamu nĩmaumya wĩtano kwĩ ateti maĩkĩĩthye mũuo ĩvindanĩ yĩĩ koti mũnene ũkwĩkwatĩw'a kumya ũtwi wa ĩkoani yĩla Azimio yĩkĩtye kotinĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya. Sheikh Omar Buya aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta ta nthĩ ta twaĩlĩte ũsonga na mbee na kwĩtĩkĩla kĩla kĩkauma kotinĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya. Aiweta ta wĩna mũĩkĩĩo koti ũsu tokanengane ũtwi wa ũw'o ũtekwekea ngalĩko o na ĩmwe. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsye ngewa. Syĩkalo sya mbee sya ĩkoani ĩla ĩnathakiwe kyumwa kĩvĩtu nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio OKA Raila Odinga aileana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ yambĩĩsya rasmi Wakatatũ ũũ. Ngwatanĩo ĩĩ ya mĩao ya ndĩni ya Kĩislamu, kana The National Mufti, ĩtongoew'e nĩ Sheikh Omar Buya, nĩyeyumĩlya kũweta ta yĩna mũĩkĩĩo na asili ma makoani mũonza ma koti wĩ ũkũmũ vaa Kenya wa Supreme, na ala mekwĩthĩwa mayĩthukĩĩsye ĩkoani yĩĩ na kumya ũtwi wa mũthya kũvikĩa wa kwambĩlĩlya ũũkĩte wa matukũ 5 ma mwei wa 9. Tuna imani na mahakama yetu. Majaji hawa saba tuna imani nao, tunawaombea busara zao zizidi, afya njema zao zizidi, ili wafanye maamuzi ambayo kwamba tuna imani yatakuwa ya haki ili mwenye haki abakie na haki na mwenye haki apate haki yake, kwa minajili ya taifa letu la Kenya lipate kuendelea mbele. Vala maikathĩĩe ĩtambya ya Kenya kwa kũendeea kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ ka ũsakũani wa matukũ 9 ma mwei wa 8, o na ĩtina wa ũsakũani ũũ kũtwaĩwa. Ngwatanĩo ĩĩ kwĩsĩla Sheikh Buya yendaa Kenya o na vamwe na atongoi kũendeea kũkumbatĩlya mũuo ũũ na ĩtina wa ũtwi wa mũthya wa ĩkoani yĩĩ kumw'a nĩ koti ũũ wa Supreme. Ũtwi nĩ ũla wĩ katĩ wa kũlũlũmĩĩlw'a kwa ũsindi wa Mũsumbĩ Mũnyuve William Ruto, na yavĩthw'a kyumwa kĩmwe ĩtina wa w'o kumw'a, na ĩla nĩ matukũ 15 ma mwei wa 9, kana ũtwi ũla ũtonya kũvyaĩa ĩtheka ũsindi wa Ruto, na mwolooto wa ũnyuvani ũngĩ kũtwaĩw'a nthĩnĩ wa mĩthenya 60 yumwa nĩ asili a mũonza ma koti ũũ wa Supreme. Ni kweli tupo katika hali tata hivi sasa. Sintofahamu zipo, lakini niwashukuru Wakenya kwa amani walioiendeleza siku zote. Tunawaomba washikilie hapo hapo, hata baada ya mahakama ikifanya maamuzi. Tuyapokee maamuzi yale, tuyaridhie, ili taifa letu lipate kusonga mbele. Sheikh Hassan Amis, na ũla nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ya The National Mufti kauntinĩ ya Mombasa na isionĩ sya kĩsũanĩ, nake aimakany'a ene nthĩ ala maendee na kũnyaĩĩkya maũvoo ma kũthothea wia katĩkatĩ wa ene nthĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlya kavindanĩ ka ĩkoani yĩĩ yĩendee kotinĩ ũũ wa Supreme, vala iweta amwe ma ene nthĩ aa ta mekũvakanga kĩko atongoi kwĩsĩla mĩtandaonĩ ĩĩ ya mĩkũmũkanĩlye wamenda kũia nthĩ mũtuo ũũ. Wewe kama mtu wa chini kukosa kuona heshima ya kiongozi wako, ukarusha maneno ambayo hayafai, na mwingine naye akiona anachangia, ile ni mojawapo ya kusababisha kuondosha amani katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunalaani vitu kama vile, na upande mwingine tunatoa nasaha tukome, tuwe watu waliostaarabika. Changia jambo zuri ambalo unaona hili litachangia amani yetu, na lile ambalo unaona litavuruga, hakikisha ya kwamba umejichunga nalo. Ĩũlũ wa maũsakũani manini ala manatũiwe kauntinĩ sya Kakamega na Mombasa, na nthĩnĩ wa ilio mbunge ingĩ inya, vamwe na ward ilĩ, ĩmwe ya kaunti ya Ilovi na ĩngĩ ya kaunti ya Meru, ngwatanĩo ĩĩ ĩmakathĩa ene nthĩ ma isio ii kwa kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ ka ũsakũani ũũ, na ũla ũnatũiwe wa kwambĩlĩlya mũvĩtu, na ĩngĩ o na ĩtina wa mosũngĩo ma mũthya ma ũsakũani ũkumw'a nĩ nzama ya IEBC, vala mayenda atongoi ala manavalũkile kũthũkũma kwa ũvakuvĩ na atongoi ala manasakũie. Mo ta ngwatanĩo maweta ta meyũmbanĩtye kũthũkũma na ngavana mũnyuvu wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nassir, kwĩkĩĩthya kana nĩmaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ya Mombasa. Sisi ofisi ya Mufti kitaifa na level ya Mombasa County, tutashirikiana na yeye katika maeneo yote bunge hadi wadi zote, manake uwakilishi wa Mombasa upo katika mpaka wadi zote. Tutashirikiana naye sako kwa bako, bega kwa bega, kuona kwamba tunachangia kwa yeye kutimiza zile ahadi na zile manifesto ambazo kwamba aliwapatia wana Mombasa. Nthĩnĩ wa mũthenya ũũ wa mbee wa ĩkoani yĩĩ ya koti wa Supreme, ngalĩko ila ithakĩtye makoani ĩtongoew'e nĩ ngalĩko ya Raila Odinga nĩsyo syanewe ĩvuso kũelesya vala mataneanĩw'a nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu wa matukũ 9, vala wakana ũũ ũkĩte ngalĩko ya nzama ya IEBC ĩkũnewe ĩvuso kwĩtetea vamwe na ĩla ya mũsumbĩ mũnyuve ya William Ruto. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ĩtina wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwĩthĩwa akilĩtye mũno, twĩoo nũvikie na kumĩla kũla kwĩ ene nthĩ ĩtina wa ũsakũani mũnene, na vala ũnaĩ na atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kuma kĩsionĩ kya Mombasa, matongoew'e nĩ ngavana wĩnũkĩte Hassan Joho, ngavana mweũ wa Kilifi Gideon Mung'aro, ngavana mũsakũe wa Mombasa Abdul Swamad Nassir, na mũnini wake Francis Thoya, katĩ wa angĩ aingĩ. Na vala ũtanetĩkĩla kũneena na andĩki ma maũvoo o vamwe na ene nthĩ, ateo kũmakethya ala me malelũnĩ. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Ĩtina wa ũnyuvani mũnene matukũ 9, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ndaavikĩĩa kwoneka kana kũneena wandanĩ, vala kwa ĩvinda ya mbee wavikĩĩa kwoneka katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa, eatĩanĩe na ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta eatĩanĩe na ngavana umaalũkĩte Ali Hassan Joho na ngavana mũsakũe Abdulswamad Sharif Nassir, vala methĩwa maithiũũka na kũkethya ene nthĩ lelũnĩ ũla ũsũĩte ene nthĩ, ona kũtw'ĩka ndanavikĩĩa kũneena na ene nthĩ aa. Ĩtinanĩ, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta eĩa natwaĩsye ũmbano wĩ mwanya na ndongoi ii sya Azimio OKA maovisinĩ ma ngavana wa Mombasa. Ona ũu wĩ vo, mũkutano ũsu wĩnamba kũmanyĩka wĩĩ wa kyaũ, nĩkwĩthĩwa aandĩki ma maũvoo maĩnetĩkĩlwa kũlika ũmbanonĩ ũsu. Ndongoi ila syĩvikĩte mũkutanonĩ ũsu nĩ vamwe na Hassan Ali Joho, ngavana mũsakũe wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, na mũnini wake Francis Thoya. Ala angĩ nĩ vamwe na Seneta Mohamed Faki, mũyumbe mũsakũe wa Mvita Mohamed Machele, mũyumbe wa Embakasi East Babu Owino, Badi Twalib wa Jomvu, Naisula Lesuuda wa Samburu, mũyumbe wa kaunti ya Ilovi Esther Passaris na Sabina Chege, na ũla ũnaĩ mũyumbe wa kaunti kana women rep kauntinĩ ya Murang'a. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla ũkũkonw'a na kĩko kya ũaani nĩwavũwa nĩ ene nthĩ na mwĩĩ wake wavĩvw'a kĩsionĩ kya Kakũyũnĩ, Kangundo. Mwĩsilĩlw'a ũũ ewetwa ta ũnavithũkĩie mũtumĩa ũmwe mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũmũaa kwa kũmũtemanga na ĩthoka. Kwĩanana na mũnini wa kivũ wa kĩsio kĩu, Shadrack Mũtũa, nĩ kana mwĩsilĩlya ũũ Joseph Mbindio Mũtũa nĩwaũaie mwana-a-inyia mũthenyanĩ wa ĩyoo esembanĩtye mũka wa mwana-a-inyia na kwathana kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũaa mũndũ, vala ũkomanie na mũtumĩa mũtũi wake na kũmũtemanga mũtwe na maaũ nginya amũaa na alika kĩthekanĩ, vala wonekie nĩ ene nthĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ĩtina wa kwĩthĩwa eĩmanthawa kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo. Matialo ma mwĩĩ wake ma mwĩsilĩlw'a ũsu nĩmosiwe nĩ volisi na kũtwawa nyũmba ya kũsũvĩa akw'ũ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Boniface Mutisya na maũvoo aa ma kũmakya. Ĩtina wa ĩvinda yĩasa, ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ methĩĩtwe maĩsikwa kana mena ũmwe woo wĩ mũisyo katĩ woo. Ndeto ii ikĩthwa nĩ mũnini wa kivũ wa kĩvalo kĩĩ kya Kakũyũnĩ, Shadrack Mũtũa. Mambĩa mwana ũla ũkũsuspectiawa ta ũie, Joseph Mbindio Mũtũa, nĩwakwatĩkana, na nĩmamũkwata. Na immediately ndivika, polisi wĩthĩa ĩnavika. So, mamũkwata, lakini wĩthĩa nũndũ public ĩna woo, nĩmaosa title na mamũvĩvya. Ĩĩ, na wethĩa yu itumi nĩ isu, ti ũndũ kwĩtĩkĩka yu ta serikali. Na kũusya metho kana atũi nĩ kana ũũ wĩthĩĩtwe aendee na ũtelemya ene nthĩ vamwe na andũ ma mũsyĩ, na kĩĩ kyambĩĩie kwoneka masaanĩ ma ĩyoo mũthenya. Mr. Wakũũ, kwĩ ĩyoo saa 11, nĩngomanie na kĩveti kĩmwe kya vu ũtũinĩ kwitũ, ũtũi wa Kaewa. Na ĩla tũũkie, ambĩa nũkũthreateniwa nĩ mwana-a-inyia wa mũũme. Na ĩla tũũkie mũsyĩ, nĩtwavikie, na namwĩa eteele, teteele mwana ũsu oke. Na ĩla wũkie, nĩevithĩte ũtee wa maiũ. Na nĩnĩmwĩie alike vu nyũmba nĩ kenda tĩmweteele. Vatinamina ndatĩka 2, mwana-a-inyia wa mũũme ooka, akuĩte ĩthoka, ekĩĩte ĩkunianĩ. Na nĩw'o ũsembie, namũkũlya endeesye kyaũ, ambĩa ona nume vu ti kwitũ, na okĩte ũaa mũndũ. Mũnini ũũ wa kivũ nĩwaendeea kũelesya kana mwĩsilĩlw'a mũthenyanĩ wa ĩyoo nũvikie na ũsembany'a amwe ma mũkonyo wake, na ĩndĩ kwathana kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũtwaĩĩsya ũaani, na nĩ kĩndũ kĩla wĩsie ũtwaĩĩsya masaanĩ ma ĩyoo. Public yĩna demand ya mũndũ ũsu akwatwe na yoa. Itumi nĩ sya kana nĩwoie brother ake, na ĩyoo mũthenya nĩesembanĩtye kĩveti kya brother ake. Ayenda ũkyũa, na a promise nĩ lazima ũae mũndũ. Na immediate after that, ai akomana na mũsee ũsu nzĩanĩ enũkĩte, ũla nĩ neighbor ake. Na amũtema na ĩthoka mũtwe na kũna amũa. Athi mavithonĩ, kana evitha. Na ĩla nĩnũkie, nĩendete Kakũyũnĩ, nĩw'o nĩkomanie na mwanake ũngĩ ambĩa, ve mũsee wooaiwa vaa ĩũlũ wĩtawa Mbindio. Na tiw'o twosie initiative ya ũsemba mĩtũkĩ tĩkone. Tĩivika vo, nĩw'o nĩthĩie ĩkunia, na nasyoka neethĩa sando ila eĩkĩte, na mũsee nĩwatemwa. Tiw'o noosie initiative ya ũmũatĩĩa, tasembany'a, na tasembany'a aaĩa kaawanĩ. Nasyoka ĩngĩ neea mũka mwana-a-inyia ose syĩndũ vu nyũmba ambe ĩnũka kwoo, mũũme ooka, akooka. Na ĩndĩ namwĩa mũkũnĩe mwana-a-inyia simũ, nĩ kenda amwĩe nĩwathi, Na avika, akoka wa kyumwa na akamwĩsĩa ĩngĩ. Na ĩndĩ tĩkalangĩte, Kyle ũendee na ũmbany'a syĩndũ, nĩw'o ũsyokie ĩngĩ. Asembete ĩngĩ okĩte ku mũsyĩ, akuĩte, ndeĩkuĩte kĩndũ, eanalekya ĩthoka nthĩ, na akaumya iatũ. Ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩo kĩĩ kya mũthenyanĩ wa ĩyoo, mwĩsilĩlwa nũvikĩie na kwĩvitha, ĩndĩ masaanĩ ma wĩoo amanthwa alea kwoneka, na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩoko avika na kumĩla mũsyĩ, na ĩndĩ kũkomana na ene nthĩ na vala ũvikĩie na ũvũwa mũvika atiwa nĩ thayũ wake. Mashuhudia kĩko kĩu. Aya, ĩla nũkie, tekala wĩoo, tekala wĩoo, nĩnĩtaimĩie, noosa mwanake ũngĩ, tooka kĩndũ saa 7 vaa nyũmba. Tũke ũsisya kana nũsyokie mũsyĩ. Ĩla tũkie tĩmũmanthie na, lakini talika nyũmba tethĩa mwana-a-inyia na mũka ũngĩ makomete. Na nengĩ natia namakũnĩa ripoti namea kwakya ooka, moke mangũnĩe ripoti. Na nĩilye mũsyĩ, nĩkalangĩte vu nĩw'o noona mũka mwana-a-inyia ũngĩ ooka, ambĩa Mũnyao nĩwooka, na e vu mũsyĩ, na tĩmanya ũndũ ũkwosewa atũa. Tiw'o noosaa atũa mĩtũkĩ nathi volisi, na inatavya asikalĩ. Na tĩitavya asikalĩ kumbe nao laia yĩnamanya. Tiw'o tĩisyokethya tethĩa laia nĩyooka na yamũkwata, yamũkũna, na yamũvĩvya. O na kwĩthĩwa mavikie na ũkũna livoti kwĩ mũvea wa volisi, ene nthĩ ala me na ũthatu mosie ĩtambya yĩ mokonĩ na kwambĩĩa ũvĩvya mwĩĩ wake mbee wa maovisa ma volisi kũvika vala ũminĩe na ũkwatĩwa nĩ ene nthĩ aya. Andũ saa 7 mokie volisi nĩ kũmũmantha, na public yamũmantha, yamamwĩthĩa nyũmba kwake. Ĩ, na ĩsuspectiwa kana ĩkomete vaa kyandani, andũ kyandani. So kwakya, auma. Ĩla wũkie, andũ ĩla mamwonie maua nĩ andũ. Na mwendo wa saa 3:30 ĩ anakwatwa nĩ public. Then, polisi kitambo ĩvike, na akĩtawa nakwa ndavw'e. Ethĩa maimana amwĩkĩa tei. Na ĩla wowaie mwana-a-inyia nĩwakwatiwe na alekw'a. Na ooka kũu ekalaa oou ũkethĩa ndũũmanya ona ndeũneenaa mũno. Lakini ĩyoo noonie avĩndũka, anzaanĩsya nũndũ nũvĩndũkie weethĩa ona wasya wake nĩwavĩndũka, ti ũla Mũnyao tĩsĩ. O na ũu wĩ o vo, Mũtũa nĩwamakũlya ene nthĩ kũeka kwosa matambya mokonĩ na kwamba ũkũna volisi na kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo kenda ũkunĩkĩli kwamba kwĩkwa. Ĩĩ, no tumye ũkany'o kwa andũ ma mũsyĩ na ndũa, ũsethĩa kĩndũ kya mũthemba ũũ kyeethĩwa andũ mainosa sheria mokonĩ. Isipokuwa, nĩ kĩndũ, I think, kĩ nthakamenĩ. Nũndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩũmwandũa, na nde ũndũ ũngĩ eka kĩu kyamwĩthĩa. Ĩĩ, lakini tĩkũlya public, ũndũ weethĩwa, ma report, either kũla tĩ kana kwa polisi, nĩ kana ũsĩthĩa sheria no siatĩwe ila siele kwatĩwa. O na kwĩthĩwa ne kĩmako mwene nthĩ kwasya thayũ, ene nthĩ aa meweta ta mate eanĩe yĩla mekwĩthĩawa maiwetawa kana ve ũmwe woo ũendee na ũthi ũvathũkanu na mĩao na kũendeea na ũtelemangya ene nthĩ na kũvikĩĩa na kũtelemya kũaa amwe. Ĩndĩ aingĩ kwoo no kwĩthĩwa ne ũtanu ĩtina wa kĩĩ kyeethĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũtongoi TV kuma Kakũyũnĩ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩnĩtwa Boni Mũtĩsya. Ĩtina wa maũvoo asu mauma kya mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũkwenda ũkwata ũthũmũo mũnini na ndisyokethya o mĩtũkĩ na maũvoo angĩ maingangĩ. Ndũkathi vaasa. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ndwetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ. Ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Halo, umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS wandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee ũtambania ĩmwe. MCA mũsakũe wa ward ya Kĩthumula kwa Mũtonga Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua ungu wa kyama kya UDA Paul Maluki nĩwakũlya amemba anyuve ma mbunge ya Kĩtui na ala manasakũiwe ũnyuvaninĩ mũvĩtũku kwia ũtee ivathũkany'o sya syama na ũkwatana na ngavana wa kaunti ya Kĩtui Doctor Julius Makau Malombe na kũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Kĩtui na kwĩanĩsya mawatho moo kũla kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ĩsu ya Kĩtui. Ũũ ũyũka ĩtina wa ngusanĩsyo ũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu katĩ wa amemba ma mbunge mbĩtu ya Kĩtui na ũla ũnaĩ ngavana Mwandu Charity Ngilu. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. MCA mũsakũe wa ward ya Kĩthumula kwa Mũtonga ĩla ĩ Kĩtui ya ũthũĩlonĩ wa sua Paul Maluki nĩwamenda amemba asakũe ma mbunge ya kaunti ya Kĩtui kavindanĩ kaa meetelete kwĩthya kĩthitũ kya wĩa no kana kwambĩĩsya syĩkalo sya mbunge meyũmbany'e kwia ivathũkany'o sya kĩũteti ũtee na kũkwatĩanĩa na atongoi onthe ala mananyuviwe kwosa myanya ya ũtongoi, vala wamakũlya amemba ma mbunge ya kaunti ya Kĩtui kũkwatĩanĩa na ngavana wa kaunti ya Kĩtui, Ndakĩtalĩ Julius Makau Malombe, nĩ kenda kaunti ya Kĩtui ĩkwate maendeeo kwa wĩanĩu. Boss sitũ nĩ akũni ma kura, na akũni ma kura ma kwa Mũtonga Kĩthumula ward metĩkĩla nĩthĩa nĩ mũthũkũmi woo. Kwoou ngathũkũmaa kwanana na mawendi moo, ĩndĩ ti wendi wakwa. Na mathĩna ma malelũ, ma kĩw'ũ, kĩsomo, I mean, na masivitalĩ maitũ. Na syĩndũ isu no mpaka tũthũkũmie na ngavana ũla ũnasakũiwe, Doctor Julius Makau Malombe. Yu no twambe kwia issue ya syama ũtee, nĩ kenda ithyonthe tũsakũwe ta atongoi, na mũndũ ndakathũkũmaa nĩ kyama, akathũkũmaa andũ make. Andũ manakũtrust, ũla ũnasakũiwe na kyama kya Wiper, ũla ũnasakũiwe na kyama kya NARC, ũla ũnasakũiwe na UDA, ũla ũnasakũiwe ate kyamanĩ. Andũ asu monthe na atongoi nĩmaĩle kũnengwa ndaĩa. Kwoou twĩkũlya twĩthĩe na good working relation na Governor Malombe. Ũũ wĩũka ĩtina wa mbunge mbĩtũku ya kaunti ya Kitui kwĩthĩa ĩnakũsĩĩtwe ivathũkany'o katĩ wa amemba ma mbunge ĩsu na ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu, kĩndũ kĩla kĩnonzoetye maendeeo isionĩ imwe sya kaunti ya Kitui. Na all other elected leaders ma kuma kwa kaunti ya Kitui, tũketha twĩthĩe twĩ na maũndũ maseo. Nĩtwenda kũ work closely with even ona atongoi ala manasũkũĩte mbunge. Nĩkenda wĩsĩthĩa ĩthĩa project yekwa nĩ CDF, yekwa sya CDF, vekethĩa vala vathũkũmiwe no county, no vathũkũmiwe nĩ CDF, na kwĩku kũtanavikĩwa. So, kyu nĩkyo ngwenda twĩke na twĩthũkũma twĩ mwamba. Paul evingĩla vena vata wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩthĩa me mwamba na ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, no kana mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui kunĩka na silikalĩ ya kaunti ya Kitui. O na ũu wĩ o vo, Paul na ũla ũnaũkitĩa kĩvĩla kĩu ungu wa kyama kya UDA, nĩwaweta ene nthĩ mananyuvie atongoi, menanyuva atongoi kwa kũsisya syama, ĩndĩ mananyuvie atongoi na vena vata wa ndongoi kũthũkũma mwene nthĩ kwa wĩkĩku. Myaka 5, twĩthĩa twĩ na ũndũ wa kwasya, wa kwĩvuny'a kana kũtanĩa kwĩthĩa nĩ MCA kwa Mũtonga Kĩthumula Ward. Nenda ĩtha nĩngatũngwa na andũ makandũnga no kwondũ wa ũthũkũmi wakwa. Ndikwenda ngazi tu nũndũ nĩnonaa aũme amwe manathũkũmaa, mana ivĩlanĩ na mastrain to an extent menũka. Twenda kwĩkĩa history nũndũ andũ ala malikile katika county assembly ya Kitui, majority nĩ young people. Majority nĩ andũ mataĩ siasanĩ, mataasakũĩtwe vandũ. Na nũndũ mena waũni wa kwĩka nesa, nĩsĩ Ngai nũkũtũtongoesya na tũkwĩka nesa. Kĩla ngũlya andũ ma kwa Mũtonga Kĩthumula Ward at large, nĩmũmboe Ngai anenge ũmanyi ta ũla Solomoni wakũlilye, nĩ kana ona decision ila ngathi kũ make, nga make decision itonya kũtethya andũ maitũ. Ĩngĩ Paul nĩwaweta nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo nĩmakwĩkĩĩthya amũika na amwaitũ nĩmakonywa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ no kana kũmokĩlya kĩũkwati na kũmanthĩa amũika mawĩa. Nĩenda kũ challenge young people mosae kĩla ĩvuso ĩla yoka na ũito ũla ũtonyekete. Mekasye ũtongoi nĩ wa atumĩa kana nĩ atongoi ma ũnĩ, nĩkethĩa ũnĩ witũ nĩ ũsuo. Kumĩthya me tayari kũ support ũtongoi witũ na tũthũkũma twĩ mwamba. Twĩsĩ mena a lot of expectations na andũ maitũ tũmaasure monthe kana nũndũ ve ala makwasya makũmanza mawĩa nini, county government yamba yandĩka onthe, lakini tũ push twakishe contract mbingĩ ila syũthũkũma within our ward, iveti na youth nĩmanengwe part of i contract mathũkũme. Kwoou twenda ma register companies, tũkamanengae mawĩa makathũkũmaa, nĩkenda makethĩa me self reliant. Mbunge ya kaunti ya Kitui ĩna amemba anyuve 39 ĩtina wa wodi ya Kyanathome kũlea kũtwaĩsya ũnyuvani kumana na kĩkw'ũ kya ũmwe na ũla ũnokitĩa kĩvĩla kĩu. Yu a 39 meteelete kwĩthwa kĩthitũ na angĩ ala makwĩsa kwolotwa nĩ syama sya kĩũteti. Ndilivota ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atongoi asakũe nĩmaendee ũkũlw'a kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa thĩna wa yũa na nzaa isionĩ ila mbinyĩĩe mũno ĩtina wa kũkosa ngetha na maũndũ ma kĩũkwati kũalyũka. Ũkũlyo wa mĩtũkĩ nĩ kuma kwĩ ene nthĩ isionĩ sya Matũngũlũ ala maelesya kana me thĩnanĩ mũnene wa kwĩyendeesya kĩla mũthenya na mĩsyĩ yoo, mayendekethya silikalĩ vamwe na atongoi kwambĩĩsya ũnyaĩĩkĩsya masukulu malĩu, na ethĩwa ũũ ũkavikĩa na ũtonyeka, nzaa ĩkavikĩa na kũoleka. Ũneeni wa ene nthĩ aa wĩkwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu matukũ mavũthũ, vala nthĩnĩ wa ũneeni wake ũnawetete kana ona kwĩthĩwa silikalĩ ĩtaminĩte maũndũ ma ũsakũani ta waĩlu ĩkamba ũthĩnĩkĩa thĩna wa nzaa. Boniface Mutisya nũkũtũelesya. Kwĩthĩwa kũna kũsĩĩwe iwango nini sya mbua na ene nthĩ namo kũlea ũkwata ngetha isionĩ ivathũkany'o na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Yu maũndũ ma kĩũkwati meoneka maendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ ingĩ na ingĩ kũkwatwa nĩ nzaa kana yũa, kwĩthĩwa matanakwata kĩndũ, namo mathooa ma lĩu masokonĩ maendee na kwambatĩa. Thũkũmaa wĩa wa bodaboda. Maũndũ aa yu, ngewa ya uchumi vaa nĩona yĩkiosaania. Mbee mũtu kũu soko uma 230. Na wasisya mũũndanĩ tinaketha kĩndũ. Nzũũ ii kw'o, Mbemba tĩnakethie mavia, ona ng'ombe ina kĩndũ, ina lĩu. Na kwaekie kua, kĩw'ũ nĩ thĩna. Kĩla kĩendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ nĩ kwĩthĩwa me na maũndũ maingĩ mekwenda ilovia kana mbesa, kwĩ kũsomethya na kũĩkĩĩthya syana syoo nĩsyakwata kĩsomo kwĩsĩla maũndũnĩ kĩvathũkany'o, namo maendee na ũkũlya silikalĩ kũmantha nzĩa ila itonya ũmatetheesya vate atongoi kũkomeleela ũthũkũmi. Na tũndũ tũnaiwe nesa ithyĩ, ũndũ tũneekie tũneekie, au tũiye kũya, syana syĩ masukulu, tũnathiwe mbasalĩ, twathola kĩndũ kyonthe, na kuma masaa, syana nĩ lelũ syĩnũkĩte, kana kĩliko sukulu kalũngĩtw'e. Manyai nenyu ũndũ mũũtwĩka. Ii syana nĩ kũi lĩu, syoka mũsyĩ, tũithĩna na ila syana vu mũsyĩ. Manyai ũla mũũtwĩka, nĩvika vau. Sukulu, syana iĩku sukulu, wĩthĩa syavika mũsyĩ no ivũny'a kaĩ ũthĩny'a mũno. Ene nthĩ aa mendekethya nĩ mũno mũno atongoi ala manavikie na ũsakũa kwĩanĩsya maingĩ ma mawatho ala manathanĩte, na mũno mũno kũsũvĩa mwene nthĩ ũla ũtonya kũmbĩlwa nĩ nzaa ĩvindanĩ yĩĩ ya mũnyao. Lilyai mũno mũtonye kwĩtha mũtonya ũtethya wananchi. Ta andũ ma loni nĩavinyĩĩe mũno vyũ. Kĩla kĩngĩ nĩ mwene ĩndĩ kũvw'a. Mbua nĩyaekie kua, mĩtu nĩw'o yavandie. Ndiĩsĩ ĩndĩ twĩsa kwĩka. Ĩlilei, lilei andũ ala tũnasakũie mwĩse ĩthĩa nĩmwakũna mawĩa ala mũnatwathĩte. Kwĩanana na seneta wa kaunti ya Masakũ, Mwendwa Agnes Kavindu, nĩvaĩlu silikalĩ ĩkamba ũthĩnĩkĩa thĩna ũũ wĩna ene nthĩ, ona kwĩthĩwa maũndũ ma ũsakũani matanavikĩĩa na kwĩnĩwa, na mũno mũno kũtetheesya amanyĩw'a ala me masukulu kana kũmanyaĩĩkĩsya lĩu. Ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna nzaa mbingĩ mũno, na syana sya sukulu syĩuma mĩsyĩ syĩ na nzaa, ikathi masukulunĩ syĩ na nzaa, na nĩkũlya serikali wa President Uhuru Kenyatta ũtonye kũsisya ũndũ ũtonya ũtetheesya masukulu onthe ma Kenya makakwata lĩu nĩ kana syana sitũ ikasoma ite na nzaa. Kwĩanana na Seneta Kavindu nĩ kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta e ona ũthasyo na ũtonyi wa kũtetheesya nthĩ ĩno ya Kenya na isio ila ivinyĩĩwe mũno nĩ maũndũ ma nzaa. Ona kwĩthĩwa ĩvinda yake yĩendee na ũthela nthĩnĩ wa ũtongoi, na wekwanĩa ũsakũani ĩendee na ũneenanĩw'a. Lakini nĩngũũkũlya o kwa ndaĩa nĩ kana ũsisye ũndũ ũtonya kwĩka ũkanengane lĩu masukulunĩ, at least, onembwa ti kĩla vandũ, lakini masukulunĩ, kana syana sitũ ikembwa na lĩu, nĩ kana wĩthĩe nĩtwatonya kwona ũndũ syana sya sukulu itonya kũnengwa lĩu syĩ masukulunĩ syĩ na nzaa. Na kwoou twĩke kĩu, na twĩmbwa twatethya andũ maitũ, na twĩmbwa twatethya syana sitũ. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Vena wia wa syĩko sya ũng'ei na ũvungũlu wa mũuo kũendeea kwongeleka kaũntĩnĩ ya Masakũ, ethĩwa atongoi eũ ala manasakũiwe maithĩnĩkĩa kwa mĩtũkĩ thĩna wa kũvoa kwa mataa ala mekĩtwe isionĩ kĩvathũkany'o nĩ silikalĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Mataa aa methĩĩtwe mavoete kwa ĩvinda ĩasa, na mĩkalĩle ya ene nthĩ ya kĩla mũthenya ĩkavalaanĩka, vala aingĩ meũlasimĩka kũvinga mawĩa moo tene me na wia wa kũvithũkĩwa. Ene nthĩ ma kuma wodi ya Mũmbũnĩ ya ĩũlũ mayĩkaĩla silikalĩ nzaũ kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ kwa mĩtũkĩ na kũmaumya kĩvindunĩ kĩĩ kya ngokomi. Daniel Mwongela ena maũvoo. Ĩtina wa kwĩthĩwa kĩvindu kĩendee na kwĩkũmbĩla isio mbingĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, yu ene nthĩ kuma Mũmbũnĩ ya ĩũlũ na mũno mũno isionĩ sya Kateve, Katũndũ, Ng'eng'eta, Kyanganga, o ũndũ ũmwe na isio imwe sya Mbukonĩ nĩmeekaĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana nĩmatũngĩa mataa ala manaekete ũthũkũma kwa ĩvinda yĩasa ungu wa ũtongoi wake Doctor Alfred Mutua. Na eka nasye nĩtũnookie twasakũa andũ ala tũnasakũie atongoi kuma ngavana mbaka MCA na women rep. Na eka nasye, no twonetwe andũ mokĩte na atongoi ala manaĩ o ivĩlanĩ makoka makatwatha syĩndũ fulani, na makekaala na mayũka ũmina ũtamu syoo makauma mateka ũndũ syĩndũ isu syasyonaa. Ĩĩ, kwoou yu tũunya wĩtano ithyĩ ta ene nthĩ ma vaa Katũndũ ma bodaboda, wĩthĩe mavata maitũ nĩmashughulikiwa. Nũndũ yu wakũna ĩsavu ta mulika mwizi yĩ vaa ĩtina ndyakanaa, na wĩa ũũ witũ wĩthaa na kaũ mũno, nũndũ mũndũ ndesa umĩa vaa ve kĩvindu, nĩona ta ũkũvenwa. Na ve wa Kyanganga, naw'o ndwakanaa. Kwoou maũndũ asu mathĩnĩkĩwe mũno, na mulika mwizi wa vaa Katũndũ stage, ĩ, na vaa soko Kateve, wĩthĩe taa nĩsyakana. Yu ene nthĩ aa meelesya kana ve na wia mũnene wa maũndũ moo ma ũthũkũmi kũendeea na ũkũnĩka, vala maelesya kana aingĩ moo melasimĩka kũvinga mawĩa moo tene, na angĩ kwĩkala me na wia wa kũvithũkĩwa ĩtina wa mataa ala mekĩĩtwe kũndũ na kũndũ kwĩtha mavoie. Na ũyo wa bodaboda vaa Katũndũ, na no tiko no ma youths bado mailio mana, na ndinasakũanie, na ve ũndũ teĩtwe bado. Tasakũana ĩteĩtwe andũ no meũmanthĩwa o mĩkalĩlo wĩthĩe maiang'ĩte mũno. Kũu nengĩ atongoi ala tĩsakũie maisisye nengĩ o makaĩ nengĩ mamanthĩwa o vandũ kwa ũtinda wĩthĩe tĩang'ĩte mũno. Ti ũu w'oka, ene nthĩ aa nĩmendaa atongoi eũ ala masakũiwe evo MCA wa ward ĩno ya Mumbuni North kũĩkĩĩthya kana amina kũĩthw'a kĩthitũ, nĩwakwatĩanĩa na ene nthĩ na kwĩthukĩĩsya mathĩna moo nĩ kenda kũmavikya kĩkalonĩ kya mbunge na kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmauma silikalĩnĩ ya kaunti na kũvika wodinĩ ĩno ya Mumbuni ya ĩũlũ. Maitũseũvĩsye vau wĩse kwĩthĩa nĩ ta tiĩsĩla vu ve o vaseo. Ona andũ matembeete na maaũ ũkethĩa no matembeete vandũ, mamesĩla o vandũ vaseo. Na lelũ wa Kyanganga nĩ mũthũku vyũ, kwanza kũtheea nzĩa ya Kĩthiinĩ. Tũmota twitũ twanangĩkĩe vu vyũ na tũisianĩw'e na nzĩa ĩsu tũseũvĩw'e. Wĩse kwĩthĩa ĩte. Thĩna wa mataa kũvũa ũendee na kwĩkũmbĩla isio mbingĩ vaa kauntinĩ ya Masaku. Kwĩlilikana kana vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku, mataa ma lelũnĩ nĩmavoie, na mũsyĩ ũũ wa Masaku kwĩtha wĩ na kĩvindu kya ngokomi masaanĩ ma ũtukũ. Ene nthĩ aa kuma Mumbuni ya ĩũlũ ĩla yĩ kauntinĩ ya Masaku nĩmaendee na ũkũlya atongoi ala masakũiwe kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte na kwĩanĩsya mawatho ala manamathaa ĩvindanĩ ya ũteti, ta kwaĩlya maũndũ ma ũkui, kũseũvya malelũ, na kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ nĩkyavika ndũanĩ syĩ kĩvathũkany'o, yĩvo ndũanĩ ya Ng'eng'eta, Katũndũ, o ũndũ ũmwe na Kyanganga, na ndũa ingĩ ila syĩ Mumbuni ya ĩũlũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩsesenĩ kya ũkui kya Katũndũ, kĩla kĩ kauntinĩ ya Masaku. Na tũyĩinganĩsya Mombasa ĩtina wa Abdul Swamad Sharif Nassir kũtangaswa ta mũsindi wa kĩvĩla kya ũngavana nthĩnĩ wa ũsakũani wa ũngavana na ũla ũnatwaiwe wa kwambĩlĩĩlya. Yuyu ekali ma kaunti ĩsu nĩmatanĩa ũsindi wake, na vala mamwenda avikĩe kwĩanĩsya mawatho make ũndũ vaĩlĩte amina na kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa. Nassir anasindanĩte na ateti angĩ thanthatũ, evo ũla ũnaĩ seneta wa kaunti ya Mombasa, Hassan Omar, na kyama kya UDA, na ũla ũnookie namba ilĩ, Angelina Muse, na maũvoo aa. Abdulswamad Sharif Nassir, na ũla ũnatangaasiwe ta mũsindi wa kĩvĩla kya ũngavana ĩtina wa ũnyuvani ũla ũnatwaiwe wa kwambĩlĩĩlya, nĩwathie ekali ma kaunti ya Mombasa ũtongoi ũla waĩlĩte. Najua watu waliweza kukumuzana katika msururu huu. Watu waliweza kupigana kila aina ya mipagano, lakini ni wito wangu kwa watu wa Mombasa, ushindi tayari tunao. Sababu za kuwashinda tulikuwa nazo na ushindi tukaupata. Njia ya kuwashinda tulikuwa nayo, ushindi tukaupata. Nassir, na ũla nĩ wa kyama kya ODM, anasindie ateti angĩ thanthatũ e na kura 119,083. Atĩwe nũla waĩ seneta wa kaunti ĩno ya Mombasa, Hassan Omar wa UDA, e na kura 98,105, vala Nassir ũnamũsindĩte na kura 20,978. Ateti ala angĩ manaĩ kĩng'ang'anĩonĩ kĩĩ manakwatie kura itavika 1,000. Ũla waĩ mũyumbe wa Nyali, Hezron Awiti, anakwatĩte kura 875 e wa katatũ. William Kingi oosa namba inya e na kura 712. Shafi Makazi wa kyama kya UPA anakwatie kura 633. Daniel Munga Kitau, na ũla ũtanaĩ na kyama, akwatie kura 402. Said Abdallah wa Usawa Party akwatie kura 338. O na ũu wĩ vo, ekali ma kaunti ya Mombasa nĩmavikĩie kumya mawendekethyo kĩvathũkany'o na kũtanĩa ũsindi wa Nassir. Lakini Abdulswamad nĩ mũthũkũmi tũmwonete na nũtonya kũthũkũma mwene nthĩ nesa. Kwondũ ũu, twĩ na mũĩkĩĩo wa ũmanya kana ithyĩ ta mbaĩ twĩ vau nĩtũũtetheka. Ũsindi wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir vaa Mombasa nũsiwe na ũtanu mũnene nĩ kwa ala manasapotea Azimio, lakini ala mapande ĩla ĩngĩ nĩ maneew'e mena kĩũĩ kingĩ, Lakini tũmakũlya onthe ala matenamũkũnĩa na ala manamũkũnĩie maũngane Bwana Abdulswamad Sharif Nassir kana nĩwe ngavana witũ onthe. Nĩmamwenda ngavana mũsakũe Abdulswamad Sharif Nassir avikie kũanĩsya mawatho make ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ na kũlika ovisinĩ ta ngavana wa kelĩ wa kaunti ya Mombasa. Kĩvĩla kyu nĩ kya mwananchi. Ti ũkekale vu ũtosisya na ũte kwĩthukĩĩsya nzeke sya nza, ala manokũnĩa na matanakũnĩa. Osa ikundi isu syonthe wĩkĩe vamwe. Akamba Doubters nĩtũnashirikiene vanene na twongela kula sitũ. Kwoou twĩ na tarajio nene mũno. Ndũketĩkĩle blockers. Ĩtĩkĩla we mwene kũtembea wĩ kĩmwana kĩnini. Tembea kũu mashinani nĩ kenda naitũ tũtanĩe ũshindi waku o ũndũ tũendee na kũũtanĩa. Twĩtarajia maũndũ manene mũno kuma vala wĩ. Nassir, nĩtũũvoya wavika vu ũtũthũkũme, ũtũsyaĩtye Mũkamba, Mwĩkũyũ, kabila sya bara. Ĩla ĩngĩ ndũkethĩa wĩ na thĩna na Akamba, tũkeka kũlikya ĩmwe, nũndũ Ngilu nũnatwĩie kĩla mwaka tĩkakũmanĩa naku ta kũkũnĩa kura, naitũ nĩtũkũkũnĩe kula. Kũkĩlya ikundi sya mwaitũ na kũtheesya thooa wa license sya kũtwaĩsya ũtandĩthya nĩ maũndũ ala ene nthĩ aa makũweta kana nĩwaĩlĩte kũthĩnĩkĩa. Kwoou twendaa kwasya twĩ na tũmaini nene mũno. Ũvande wa akina mama ala tũthũkũmaa biashara, single businesses, twĩ na matarajio manene mũno mwa Abdulswamad. Twenda kĩndũ kya mbee walika vau kĩvĩlanĩ, ũyũ ũkatũsiĩĩsye single permit nĩkwĩthĩa nduka ila mĩango ĩla tũvingũĩte vaa, tũĩvaa license mbesa mbingĩ mũno. Kũete myanya ya mawĩa kwĩ amũika nĩ kana kũkitana na ndawa sya kũmila, ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩwaĩlĩte kũnenga vata ũsu ĩvuso yĩ mwanya. Kĩla tũ expect kuma kwa gavana witũ ũla ũsakũĩwe mpya wa vaa Mombasa, ve maũndũ maingĩ ala ũnawetete matukũ ala ũnelethaa ayĩtya kula. Athĩtye kana nũkũnenga amũika mawĩa, nũndũ katika kaunti ya Mombasa, anarika aingĩ ti aandĩke na makũnaa tũviasala tũtũ tũnini. Nake manzĩa mũika ũla wĩ vaa mũtaanĩ ũte na mawĩa, mũika ũsu nĩwe ũtũsumbũa vaa kyaanĩ. Ithyĩ amanzĩa mũika ũsu wĩa, nĩtũkwĩthĩa nĩtũtaseivĩka kũtekwa nyara nĩ imwana isu. Nũndũ imwana isu nĩtĩsĩ sikitĩaa ngenda, sikitĩaa kũkosa lĩu. Na ĩla syana isu sikaandĩkwa kũu municipal, ona ethĩwa nĩ kũtuta kũu mavalavalanĩ syĩkwata mũsaala mũthya wa mwei, nĩtĩsĩ nesa ithyĩ nĩtũtĩkethĩa atĩthĩnw'a. Ĩngĩ nĩmamwenda avikie kũthũkũma mbaĩ syonthe kwa wĩthĩanu, vala maelesya kana nĩwaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmekala mawĩthyũlũlũkonĩ maĩlĩte kwa kũkitana na thĩna wa kũtonyeka kwa mĩveleki ya sewage, o vamwe na ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ kĩtheu. Nũnaathanie kana akwata kĩvĩla nũkashughulikĩla maũndũ ma sewer line na kĩw'ũ kĩla fresh, ahakikisye andũ ma Mombasa nĩmetha maikwata kĩw'ũ fresh, na aishughulikĩla maũndũ ma infrastructure, mapalapala maseũvw'e, myako ĩseũvw'e, masukulu ongame namo, nĩ kenda mwene nthĩ wĩthe nĩwathũkũmĩka. Abdulswamad ethĩĩtwe e mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mvita kwa kĩlungu kya myaka 10. Kĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya, nĩtũkwamba ũkwata ũthũmũo ũngĩ mũnini. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe. na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siitwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyathĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩvingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba ĩva, yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩana? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Koteeka nesa kũmũkũnĩa nĩ mĩkwete. Ĩndĩ nake Yomboko ĩwĩsĩ ũmũnenga masyĩtwa. Nĩwĩsĩ ũndũ ũkũandĩkĩte? Aĩ vundi wa kambyũleta. Nako ku nĩ kau, na kethaa va? Nĩnoonie ũngĩ ũkwĩtwa vundi wa earphones. Tũnyamũ tu twaĩ tũseũvaw'a twanangĩka. Kũkwata nĩ mĩkwete ta Skiza tune yaku, vinyĩĩa *812*3008#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twendee na kũtambana ĩmwe. Geoffrey Gitobu, na ũla ũnaĩ returning officer wa Kirinyaga, na ũla ũnethĩiwe atiĩtwe nĩ thayũ Nanyuki, nĩwathikwa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩsionĩ kyoo kya Marurui Kibiricha Ward. Nĩ kĩla kyathĩ kĩla kyavikwa nĩ maovisa ma nzama ya ũsakũani kuma vaa Kenya, o vamwe na atongoi kauta aa maikũlya mũvea wa volisi na ũkunĩkĩli ũĩkĩĩthye kana mathayũ ma maovisa ma IEBC nĩmasiĩĩwa kumanwa na mbanga ila ikitĩkaa ĩtina wa kĩla ũsakũani. Tumejuana kwa hiyo miaka yote tangu 2010, na tulikuwa tunafanya kazi na yeye vizuri sana. Poleni sana. Wametueleza jinsi alikuwa anawaambia tukiwa Bomas kwamba ni uchaguzi wa mwisho ambao amefanya. Sasa kumbe maana ya mwisho hapo ni mwisho fiche. Our late brother was a real committed, dedicated officer. Officers are not born by IEBC. They are indeed brothers and sisters, children, fathers and mothers of our Kenyan family. And that's why we can at least trace each and every election officer to a family. Kazi ya uchaguzi Huwa ni kazi ngumu sana. Kazi yetu hii, katika miaka 5, kuna miaka fulani hapo kazi huwa haina makali sana kama wakati wa uchaguzi. Yale tunayopitia wakati wa uchaguzi kama returning officers ni mengi, na wakati mwingi hutaka nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndipo uweze kustahimili. Uchaguzi ukifanywa, lazima tunapoteza wafanyikazi wa IEBC. Ningetaka kumuuliza rais akumbuke yeye ni mazao ya IEBC. Vyombo vyote vya ujasusi, DCI, Inspector of Police, nyinyi ni mazao. Your appointment ni kwa sababu kuna mtu alichaguliwa kwa uchaguzi ambao ulifanywa na IEBC, ndo mkachaguliwa. Wakati watu wa IEBC wanapotea, alafu mnasema kuna uchaguzi, familia zao mnakuja mnazitekeleza. Nataka nimwambie kwamba kuna Mungu mbinguni. Kuna uchungu ambao staff wa IEBC wako nao katika mioyo yao, ya kwamba wamewekwa katika vitengo hivyo kama referees, na referee, wachezaji wakiingia katika uwanja, mpaka atangaze mwenye ameshinda na pia mwenye ameshindwa. Jameni, nawauliza wachezaji, haswa wa kisiasa, unapotangazwa ambaye umeshindwa, usimpige referee. Nzama yĩ mwanya ya ũthĩnĩkĩa maũndũ ma avungwa vaa Kenya, kana Kenya Power of Mercy Advisory Committee, nĩkwĩthĩwa ndĩtwaĩsya ũneenany'a na ene nthĩ kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, nĩ kana kũseũvya mĩao mbaĩlu ya kũthĩnĩkĩa avungwa, na mũno ala me vakuvĩ na kũmina ĩvinda yoo ya kĩvungo. Ũũ ũyumbũlwa nĩ Stephen Muriuki, ũla nĩ mwandĩki mũnene wa nzama ĩsu, ndaneena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na ene nthĩ na ene syanda kĩvathũkany'o. Daniel Mongela na maũvoo. Mũandĩki mũkwatanĩthya wa nzama ĩno yĩ mwanya ya ũthĩnĩkĩa maũndũ ma avungwa Stephen Gitau nĩwaelesya kana nĩmekwĩthaa maendeesya ũtwaĩĩsya ũneenany'a vaa nthĩ ya Kenya nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mwĩao mweũ nĩwaseũvw'a na kũolanga ũtalo wa avungwa ala maendee na ũtũmĩkĩa ivungo mena makosa manini, nĩ kenda silikalĩ kũolanga mbesa ila itũmĩkaa nthĩnĩ wa yela syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. It's estimated that to maintain one inmate in prison cost estimated 270 Kenya shillings. If there are 54,000 inmates, you can estimate what that amount to the taxpayer, about 10 to 12 million Kenya shillings to maintain convicted inmate in prison. So if we can be able to contain some of these costs by ensuring that some people who would not require for minor or petty offences in prison. Ũndũ wĩ o vo, nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa silikalĩ kũatĩanĩa na avungwa ala mamina ũlekywa na kũĩkĩĩthya kana nĩmeyũkĩlya ĩngĩ nthĩnĩ wa mathayũ moo, na kũĩkĩĩthya ĩngĩ kana nĩmeetha na ĩvinda yaĩlu ya kũvulana ĩngĩ na ene nthĩ nĩ kenda maikasyokie mĩtuo yoo ya tene. Is it fair to retain criminal record with the DCI and somebody has reformed and he has been trained, he has acquired a skill when in prison? This person requires certificate of clearance to secure employment. They cannot secure employment. They have changed. Unajua, kwenye jela tunasema motto ya jela ni kurekebisha na haki. Ikiwa mtu amerekebika, amemaliza kifungo yake, and he has reformed, is it productive to retain criminal record for an estimated 20 years with the DCI such that this person cannot secure gainful employment? And you know, some of these people go to prison because of those underlying circumstances. Kũvikĩa vu, kaunti 14 nĩsyĩthĩĩtwe na syĩkalo syĩ mwanya na nzama ĩno, vala yu yĩkwĩtha yĩtwaĩw'a kwa kaunti ila itialĩte vaa nthĩ ya Kenya, nĩ kenda mwĩao ũsu wĩ mwanya kũseũvw'a ungu wa mwĩao ũsu ũla ũũseũvw'a ĩtina wa syĩkalo isu kũthela. What we are doing is that we are subjecting the draft bill, policy bill, and draft Power of Mercy Amendment Bill 2022 to the stakeholders. The task force have identified about 26 counties. This is the 14th county where we are subjecting both document for validation. And what we wanted to know is that whether the general public and stakeholders in Machakos are in agreement with the provisions of the policy and the bill. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa Youth Center wĩ Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masaku. Na tũilika ndũnyũnĩ, ũkũlyo no ũendee na kumw'a kwĩ ateti malikĩlĩĩle na kũseũvĩsya atandĩthya kũndũ kwa kũtonyea. Ũkũlyo wa oyu mĩtũkĩ nĩ kuma kwĩ atandĩthya ma mbaa mboka na indo sokonĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, na vala mekwenda maseũvĩw'e myanya ya kũtwaĩsya ũtandĩthya woo. Kennedy wa Mũlinge na maũvoo. Tũiendeea na maũvoo maitũ, Doctor James Mwangi, na ũla nĩ mwambĩlĩlya wa Equity Foundation, na ala matetheeasya amanyĩw'a kwa kũmaĩvĩa ndĩvi sya masukulu, vamwe na atongoi angĩ 73 ma EPL, kana Equity Leaders Programs, na ala mekwĩthĩwa mailika imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ 48 nthĩ yonthe. Yu amanyĩw'a asu nĩmekwĩthĩwa maitetheka na scholarship ya silingi bilioni 2.1 kwa ĩvinda ya myaka 4 ĩla mekwĩthĩwa maisoma. These are schools that on average are about 400 years old. So they have been able to distill. They say wine gets better with age. Institutions get better with experience. I understand outliers are people who have done the same thing repeatedly for a long time and eventually excelling. So really, it's very, very delightful to see the way the spread of the cohort are spread in the five continents of the world. Not only now speaks about the preparation, but it also speaks loudly about the quality of the scholars. And so it goes down not just only those who prepared the scholars, but also the selection process at the very inception and the amount of work that has been done along the way.